Apo ndak ko, ah? Pingsan lah ya. Ndak lupo lah misi minyak kan. Apo ndak ko, ko dak abih minyak ko. Minyak tu satangah lai dah. Apo lo ko nah? Manumpi lo. Buliah dionggo saketek lo, kok dek namuah duit ka. Kalau ndak nak. Namonyo iyo, muak asli monggok mungkin. Ya, bisuak tempur.